Sa se pwason mile, nou pou al fer li avek enn sos rouz. Premie step, zot frir zot pwason. Mo deza fini montre zot kouma frir pwason dernie fwa. Alor, nou va montre li an detay. Get li la, nou fini frir tou nou pwason. Nou bann pwason pa'nn kase, tou inn frir bien korek. Aster nou al organiz li. Pran lamwatie pomdamour pire, dan zot karay fini lave, pena delwil, met ladan. Lamwatie pou aste, lamwatie bwat pomdamour, pa met tro boukou, sinon li gagn enn gou, kouma dir, to pe manz pilchard la. Apre li kwi ankor sa pomdamour la. La nou les sa bien kwi. Alor, la li bizin kwi koumsa, sa step la li opsionel, zot met pomdeter la. Zot kapav mete zot, mwa mo pou mete mwa. Lerla zot met delo. Sa se li opsionel, se bann vwem ki mo'nn kase dan zardin sa, pou pa fer gaspiyaz. Aster met disel, met de ti pinse disel, pa boukou, otan ou finn ase. Sa se rezin sek, met enn tigit, mo lasos pou gagn enn tipe pli frwite. Mo lasos pe bien bwi, zot met enn tigit dipwav dan zot lasos, otan ase. Nou kouver li. Nou les bwi pandan 5 minit. Apre 15 minit de kwison, zot nek koup enn pomdeter. Anfin, si li pe kapav kase, korek. Aster zot met zot pwason ladan. Zot pou remarke ki zot lasos inn diminie, parski nou pou fer li enn sos rouz bien sere la. La nou pou les sa pwason la larg so zi dan sa lasos la. Zot bien kouma li ete la, zot met enn tipe delo aster. Avan zot met zot pwason, parski nou pou les pwason la bwi enn tigit ansam avek lasos la. La nou kouver li. Enn ti moman zot melanze. Gete bien, aster, apre 3 minit, la zot met zot zwayon. Kifer nou met nou zwayon aster la, parski nou pa anvi nou zwayon gagn tro, kouma dir, enn gou tro kwi. Gete, enn kwi exak a la normal. Dakor? Sa, zot kouver. E la, zot kouver. Parey. Les kwi 3 minit ankor. Apre so 10 minit de kwison o mwayin fe, bon, la, nou pou fer nou dernie step. Zot met enn tipe kari poule dan zot lasos. Zot les kari poule la rant ladan. E sa, se piman ver. Seki anvi kontan manz piman, kapav met enn tipe piman lor lao. Fer mo met li deryer pou kouma dir, li pa vinn tro for kari la. Dakor? Seki kontan manz piman, li pran so piman depi lao, li manze. La, zot met zot kari poule, kari poule la pou larg so zi. Sa apel sa enn kari ki nou fer li sere. Dakor? Les li kwi 2 minit, apre zot tengn zot gaz. Mwa, mo kontan pran sa lasos la, met li lor enn minn bwi koumsa la. Li extra korek sa, bann zenn. Ek so piman, ek so pwason. Sa se so royon, an. Ala li la. Avek mo minn bwi, zordi mo pou manze avek enn gro latet pwason. Sos rouz mile, se enn manze gadiak, to apel sa. Nou pa neseser met boukou lasos, li sek, ek li bon pou manze. Pa met enn bwat pomdamour an antie, sinon li vinn gagn gou pilchard, gou la pa vinn sa bon la. Zot met lamwatie, li ase la. Ek pomdamour vann ser, nou pe servi pomdamour dan bwat zordi. Mo espere sa ti reset la, zot finn apresie li. Keep like nou, keep follow nou. Nou ti montre kouma frir pwason, mile ena royon, nou pa zete, sa mari bon, donn zot zanfan manze pou zot lestoma vinn ankor pli for. Bann zanfan, zot lapeti pou ogmante ar sa. E ler zot pe netway li, konn gard so lefwa osi, ek so bann poumon, li mari bon pou zot, pa neseser zete. Ale bann zenn, mo trouv zot dan mo lot reset. Bye bye, ciao, mwa se Petit Danish de Grand Gaube.